Etu moi khan la Mon Bosti la rasta ase. Moi khan aji jai ase town te. Aro moi la uku na, mera didi ka, mera maa ka, sorry, mera maa ka bhai. Aru etu mama hai aur uska ye ek friend hai, chota wala friend. Uska age ka nahi hai re, wo bachcha hai. Aur ye mera sis hai. To ye in dono ko see off karne ja rahi hu. Aur bahut jaldi main bhi yahan se jaungi Hyderabad, jahan pe main rehti hu. To mere liye bhi kuch purchasing karna hai, shopping karna hai. Mere kuch sisters hai, didi log udhar ka, to un log ne kuch saman mangwaya hai, to yes, un log ke liye kuch na kuch kharidungi. To uske liye main ja rahi hu. Aur yahan pe obviously mera bhai rahega, kyunki wo driver hai, uske bina to ye gaadi chal hi nahi payega. Kyunki hamare ghar pe kisi ko chalana nahi aata. Ye ek hai aur dusra ek bhai hai jo wo army mein hai filhal. To yes guys, main jaungi bazaar, jaldi pahunchne ke baad aap log ko explore karungi, dheere dheere main dikhaungi thoda thoda jagah. Main pura jagah ko cover up nahi kar sakungi, magar haan, thoda thoda cover up karungi aur main aap log ko dikhaungi. Mera mama bahut hans raha hai, pata nahi kaun sa funny jokes maar raha hu main, pata nahi. Etu bataba ase. Etia moi town osor te pahunchi bole ase. Aro yate sabi traffic jam tu eman ase yate na. Manu khan bi population etu hisab pra eman buri ase din ba din. To auto bi bishi ase aro bishi bhag yate la auto khan toh plains manu khan pra hi cholai. Moikhan manu khan pra cholaishe koile bi bhal hi ase na, hoile bi plains manu khan ke moikhan pra kina kobo, moikhan pra laga nishina hisab te hi mangi na moikhan pra diye na. Nijor manu thakishe koile moikhan etu kotha bi kobole napare. To ekta side te bhal bi ase, ekta side te biya bi ase na. Nijor jaga te plains manu khan pra ena capture kurina, occupied kurina kam kura khan toh bishi biya bi lage, hoile bhal bi ase. Guys, moi apni khan logot ekta kotha jani dibole mon ja toh, Dimapur toh Nagaland bhitor te ekta sobse bhal ekta city na, mane, aro sob pra toh koi Nagaland bhitor te Dimapur toh capital hobole lage. Kile tai railway stations khan, airport khan sob yate ase na, Kohima te toh nai. Hoile bi Dimapur te ki develop hobole lage koile toh rasta khan. Yate la rasta khan bishi biya ase guys na. Bishi develop hobole lage, rasta khan banabole lage. Aro yate la maintenance khan toh zero ase na. Dukan khan la bi hobi kut kut hoile bi na, maintenance zero ase. Facilities nai na. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Website, Barbecue Nations bi ase, Digitals na, Reliance la bi ase yate. Gari, car parking lounge bana toh bishi khushi pai ase etia. Hoile bi jaga ase na nai, etu olop diktar. Hoile already sob jaga te book ase, car na park ase. To sob manu nijor queue te line te khara ase. Moi khan la number bi ketia ahibo? Kiman jai yate? Etu town, etia toh parking lounge hi nai, etia toh kote jabo? To around sirf 30 ya 40 cars park kuribole pare tate. Etu para bishi kuribole napare. Morning te kun kun ahishe, takhan hi pabo, hoile napabo. Etu Dimapur khan la chokri khan ase. Dimapur la flowers khan. Messi, Ronaldo khan yate birai ase. Hey, Dimapur la sundor sundor jaga. Fruits market. Etu fruits market ase. Etu market te ase, punchise main Global ase, watches khan. Cho, Akshay Kumar. Sabole manu smart. Dimapur la railway station ase, guys, etu. Etu bi sabi de, government place kurna de, municipal khan. Cho, Dimapur la railway station ase de. Cho, etu Dimapur la railway station ase, guys. Kon kon jabole ase, yate para Imphal jabole, ki ki jabole, sob yate para gari pabo. Yate park kura la ticket kati ase etia. Park kura la. Passenger reservation system yate ase. Railway station la etu reserve, kiba ko ticket na moikhan reservation kura la. Etu la just opposite te ase de etu. Aru etu osor te mandir bi ekta ase na. Janibole dibole mon ja toh. To mandir la just opposite te ekta ase, ama ekta bohina moi etia dikhi na, moi bi Dimapur te rarely ahe na, bishi nahe. Hoile bi etu dikhi na moi bishi afsos hua karne, bishi dukh laga karne yate. Aro government sarkar ke kobole mon jai, modot kuri di. Nijor bhai boini, nijor ama khan hi ase. Tahan ke nukuri na kon ke kuribo? Nijor state te ena thaka toh biya dikhi na. To etu karne tahan sob ke help kuribo de. Guys, tai toh Greenland ase, tai ekta ase, tai Sema maiki ase, aro tai Christian maiki ase. Apni ama khan toh kote ase, family member? Hoi, to yate kina ahishe? Ami te etia Howrah tu na, 2017 te na, ami logote Bakucho para na, Sapna para ami logote etia boise. Etia Dimapur te ekta boarding te dubar na, two times na, etu jui jolabole ase, etu karne etia station te na. Ghumabole paribo. Moikhan laga ghor laga osor te latrine thakishe koile smell ahishile, ghumabole napare, gondai, barish, etu time te barish hoile polai jai. Tai etu kote jabo barish la time te? Iman gorom te tai kot jabo? Mochor, kha, sob kira, snake bi thakibole pare na, ki ki thakibole pare. To tai tu etu ekla etu jaga te bohi ase. Iman chotu jaga te tai kon kina ghumabo, guys? To etu apni khan bi government para bi hoile kon kon YouTubers khan ase na, moikhan YouTuber moi tu notun hi ase hoile yate tu aro YouTuber Nagaland te bishi ekjon ase na. To tai khan ke moi koi dibole mon jai, please do visit this area and then look at her na, look out. Aro etu piche te kiman pare aro Nagaland manu khan para help kurina, Dimapur te thaka manu khan para help kurina, tai nishina aro kiman thakibole pare. To please help kuribi na. Education is not enough. Human bi ekta na, humanity bi hobole lage na. To where is that humanity na? To etu karne etu human to bitor te nohoi na, bahar te olai na, ekjon ekjon ke modot kuribi de koi na. Etu tai la, moi etu tai logot etia khota kura time te dikhishe. Tai la cousin brother laga maiki ase. Tai Ao maiki thakibo na ki, Ao Manla koina ase na. Husband name Salitupa koina ase. Dikhi ase? De, etu maiki, tai la cousin ase koishe. Apni Dimapur area te thakile, please kurina ahibi. Tai la address to house number 105, 18 Mile, PWD Colony, Village 18 Mile, PWD Colony, District Mokokchung. Mokokchung te ase PWD Colony. Mokokchung te moi khan thaki to Tuli na, to tai laga etu aunty ase koishe. To please, apni para etu dikhi ase koile, tai la neighbors khan para dikhi ase, Ao Manla na, tai la husband la naam to Salitupa, apni para dikhi ase koile morom para tai logo ahi na lui jabo de. Ahi na jabo koile ni? Na moi kini na ani dibo ni? De. Moi kini na ani dibo de. Gari ni rakhi dia, aunty laga. Yate bohi de. No, moi ani. Guys, etia moi Hong Kong market la railway station la just opposite side te na bridge la niche phale market lage. To yate moi la ama la bhai to aji Bangalore jabole ase koise. To tai bag lage koise emergency. To bag kini dise tai ke. Kina bag kini dise? Oi. Kiba kontu bag loise? Kiman para koi? 400. First rate la? 750 mangise. 750 mangise. 400 para loise. Hoile bi 4 para loise, guys. To apni khan bi ahina lobole paribo. Aru yate tai logot jabole, moi la mama logot jabole karne etu chokra ase. To tai bi half pant loise naki? Koi half pant loise? Koi kuntu half pant loise? Etu iman dam mangi ase bhai. Kiman loise? कितना लिया? ये कोनो 500 मांग रहा है हमको। कितना कितना में दिया? दोनों में 400। दोनों में 400 से ले लिया। ये दोनों pant, coat pant में, ट्राउजर्स में, 400, 400 लिया? नहीं, दोनों में। दोनों में 400, तो मतलब 200, 200 रुपया में। ठीक है, आपका नाम क्या है? मुन्ना। हाँ, मुन्ना का पास से 200, 200 रुपया से पैंट लिया है। सस्ता सस्ता है, आओ फिर। और अफोर्डेबल है, इतना रेट भी नहीं है। और हमको ठीक है, घर में लगाने के लिए। उसका नाम से। ठीक है, दे दो। Ah, yes, so beautiful, no? Etu rasta toh. Etu. Moi la didi age age jai ase. Aro moi la bhai moikhan yate ase osor te. Sapha kuribole lage de, bishi moila ase. Moi la bhai bishi camera te bhal lage ase. Oi, oi, simple bi lage. Store no, etu block number kiman ase apni la? Block number kiman? Store number kiman ase? Hoi. Opposite to City Light Garments. Tahan la te bag collection bishi bhal bhal ase de, guys. Blue bi bhale ase. Sundor ase. Aru etu black bi. Tai la etu belt bishi bhal lagise moi. Hi, baby. Ki naam ase? Ravi. नहीं। Javier. बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी। Bishi gorom hoise tani. Olop cold drinks khabo, guys. Cool out kore, chill out kore. Haji Park. Kon, etu ki area koi kitu? Ki area ase etu? इसको क्या बोलता है? Haji Park? Hong Kong Market. Chol jabo. Yate bohi thakibi de apni khan. Hong Kong Market. ATM. She. Yate thane to. Ase. इश्क में तेरे नाज़ कर दिया, तेरे लिए दिल कुड़ियों का बाज़ कर दिया। Etu churki tu kote loise? Churki tu? Aya, kile silai ase, moi ani dibo gusi to, moi ki biswas thaka nai. Hoi. To umbrella kile lagaise? Hoi. Hoi. Aya. भात खाइस ना खाना है? Hoi. Etu dekhi na lohai kena bottle utha wala khan para na ami la saman para loise tu. Etu karne ami tu sir khan logot tu ase na. Ete lohai kena bottle khan utha wala na ahibo nodibi koi kena na. Ami tu sir khan. Etu ki kuribo to apni iman thaka to? Etu tu, hoi, etu bosta tu ami tu na, etu silai kena opor te na, enka ajikali na pani bishi giri ase tu. Hoi. To bottle khan to ki kuribo? Bottle tu pani, gastric mami ro, etu na pani thik thak. To hoi to hoile bi pani to na, ina na, etia khabole karne etia anibole lage. Ami tu upai nai, ki kori na, ami tu pani na, pani bishi khai. Hoi. Hoi. Khana thik thak nakhai na. Acha. Etu pani na, bishi din na rakhibi de, Clarin de. Pani bishi din rakhise bole na, apni pet bikhabo de, bimar hobo. Clarin he, sabi to he. Etu khuli di, thanda pani de. Aro biscuit de. Khoi aro khoi. Aro etu bhat khabi de. Na. Etu Isor para dia ase de, moi para nohoi de. Aro mochor dani de, nisilabi. Moi apni ke nisilabi, moi apni ke banai ase. No. Aro bhal para thakibi. Moi aha nai koile bi, moi yate aha nai koile bi, moi ama ki kobo. De, moi ama khan ahi na, ketia ketia yate aise koile toh, tahan para apni ke bi bhat ani dibo, enaka na. De, bhal para thaki no, Clarin da. Aro manu khan kunba aise koile toh, ki ki korise koile toh, etu police khan lage, de, bhoi nokoribi de, kun bi de. De, apni toh ekdum takot laga ase na. Ki bi bhoi nokoribi, bujise? No, bhal para thaki no, Clarin no. Moi aro kali porsu din thik thaki bole ahibo de. Etu moi olop kapur aro khabole ahibo de. No, hat nojuribi. Isu ki thank you de. De, moi kali porsu olop kapur. No? De, bye bye. Bye bye. Ne, off ne. Dimapur la City Tower. City Tower. It is City Tower ase. You will see KFC, Pizza Hut, many more here. Gari la servicing khan karne aro gari la parts khan bishi toh City Tower phale hi available ase. Aro hardware shops khan na.